El bosque está cubierto por un silencio helado. De pronto, cruje una rama. Una sombra alta se mueve entre los pinos. Los ojos brillan en la oscuridad. Una figura esquelética, con cuernos retorcidos, avanza lentamente. Es el Wendigo, el espíritu del hambre eterna. Dicen que si lo escuchas respirar detrás de ti, ya es demasiado tarde para correr.